Mi ti ro̱l buɔ̱ny dee riɛl ɛl mi cär kɛn mɔ. Tɛn ɣöö bi tin confusion mɛ ti ku kɔl ti thin. Mi ti kɛ gua̱a̱th in ti thi̱n dee ri yio̱o̱k ku dee ri kɛ mat kä mat tɛn inɔ mi ca lat kɛ nɛy tɔ. Ɣöö ba tet ba kɛ mat mi wee rɛy luaak mɔ ŋot bɛ cop. Nɔmɔ ŋä nɔŋ dee lar yɛ ŋän ŋä ram mi lɛl fundraising. Cɛ kɛ mɛ ca lat yɛ wee ca lɛp ni kɛ dee 24. Ca lɛp kɛ dee 24 kä ba gɛ kɛ dee 15. Kä jɛn pay diɔk ci kɔn to today. Mi ji̱ ram mi nhɔk yɛ puc jɛ lɛ ɣöö ji̱ ram mi dee luäk. I'm here kä Green Talk I show all the time. Mi guir ɣöö dit luäk, approach me by direct. Gat diaal kɔn dɔ̱ŋ tekɛ ti bɛc pua̱nynikiɛn kɛ ti li̱w kɛ buɔth kɛ ti go̱r kɛ patani kɛ ti te di̱t. Cikɛ wä kɛ a köpɛ wi̱i̱ kiɛta nɛy ti kɔn ci cop kɛ la̱t kɛ kui̱diɛn. Kä dee kɛ luäk kɛ kɛn luäk diaal tɔ. Ŋa̱c jɛ wä luäk kɔn lɔ̱ŋ kä department ti go̱o̱l. But cuanɛ ŋɔ̱a̱ŋ. Kɛ jɛ riɛk mi cɛ na jek la län na rɛy rikä. Mi na dɔ̱ŋ cɛ na jek. Nɔmɔ dɔ̱ŋ dee lar kɔn. Ɛ kɔn jiök kɔn a kɔn ci ŋɔ̱a̱ŋ rɛy län ti kɔn dɔ̱ŋ lät kɔn kä. Man nɛ kɛ kɛ nyin kɔn gɔw ti tɛth kɛ lɔcdan ti lät kɔn kä. Luaŋ nɛ gaat kɔn ti la next generation. Lanɛ kɛ kui̱ gan la ŋäthɛ wee cäŋ nani. Mi tin thɔŋ mi riɛk ci nɛy rɛ jiɛt ti thi̱n. Ɛnɔ nɔmɔ dɔ̱ŋ dee gɔr wä ba lar kɔn a wäär kɛnɛ wanɛ. A dee jiɔ fundraising kanɛ pal but cɛ la bas. Kɛ kɛn 2 day ti diaal. Mɛni ɛn group ca fundraising ca lɛp thi̱n. And then kan mɛ ruac thi̱n kɛ rik dhɔaran. Rik dhɔaran bɛc kɛ lɔŋ. Cikɛ rik ti tɔt kɔn. But yɛn wee banɛ ŋu lɛ lanɛ wee kä. Kä ŋuɔnɛ tanɛ rɛy Kuɔth. Kä yɛn i̱ diaal kɔn dɔ̱ŋ te kä Asosa. Tämɛ wi̱cdɛ yɛ kui̱ yiu. Ko ɛn tëëk ɛnan ku kɔn te thi̱n täämɛ. Cɛ ku thil gɔl da̱a̱r ala larkɛ. Ko nɛy ti ci jiɛɛn wa rɔ̱diɛn rɔm a rɔ̱diɛn lät kä ŋɔaani. Ti dɔ̱ŋ dee raan bɛ tek mi jiäkɛ. Bɛ tek nɛy ti ca rɔ̱diɛn rialikä. Wa go̱r pua̱nykiɛn ba kɛ wä na wen mi. Ɛn UN thilɛ mi thuɔ̱ɔ̱m lɛl ɛ lät kä na. Cuc na gua̱th ti te na thin. Kɛ UN a nhɔk ni mi preach. Ka wa̱i̱ nhɔk ni mi pay tuɔɔn täämɛ. Bɛ kulɛ wä läthin. Cu mi ci ni̱n kɛ wä bɛ pal piny. Kɛ mi te ti thi̱n i̱ wä ni täämɛ ci ji̱kiɛn cikɛ cuc. Wä i̱ gua̱a̱th tëë cɛ bɛy. Tëë yɛ thil gɔl da̱r in cuɔ̱c te yɛn thi̱n mɛni in kɔn ɛ te raadä cakɛ cuc. Kɛ ci nɛy ni̱n kɛ wäär. Kɛ telephone. Ci nɛy ni̱n kɛ wäär. Kɛ nɛy ti kɔn nɔŋ kua nɛy project dee nɛy luɔ̱k, luɔ̱k dee nɛy ŋun. Luɔ̱k thum nɛy wu. Ŋotdɛ cɛ rɔ̱ŋ. Kɔn ti wä nɛy kɛ la̱t kä yom ëë ni kɛn duel tin nɛn yɛn nɛy ti nɛy tin duel riaw riaw te community ti nyuun a thi̱n di. Ɛn kɛ duel ji̱kiɛn juɔ̱ɔ̱r kɛn kɛ kɛ yio̱w thilɛ mi wäk. Ɛn i̱ gɔɔy lɔaac ɛn ɛmɛ te nɛy thi̱n tu. Kɛ ɣöö go̱o̱nɛ yɛ ɣöö nɛnɛ bakɛ yɛ luäk. Mi tëëkɛ mi tɔt mi ci la wä cop, please cu rɔɔdu la wi̱i̱ ri̱t kɛ jɛ kä rɔɔdu. Mi ka̱m kɛ ni yɛ gat mi cuc kɛ go̱o̱rɛ puc. Ɛ yɛ wi̱i̱ nöŋ ni jɛ kuän tärɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔ ŋä nɔŋ dee lar kɔn kä dee kɔn jiɔ ciɛ maari la luan rɔɔdan. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk ji̱n luaac jiɔ jiɛn dhiecdu nɔmɔ te tetdu. Wec jiɛn yɛ kä kɛn ɛ tɔ cuc tɔ. Ci bi wä jal a jiɛn dhiec kä rɔadɛ. Happy Sunday Nyawurä. Ci bi wä jal a jiɛn dhiec kä rɔadɛ. Biɛ wä jal a wä bɛ wä cop la jiɛn bäkɛl bɛ kulɛ wä cop la jiɛn dhiec dollar. Ciɛ i̱ thär. Ciɛ dɔ̱ŋ biɛ jal a kuɔr wee mɛ. Bɛ kulɛ wä cop la jiɛn dhiec dollar. But ɛn jiɛn dhiec dum nɔmɔ ci ɛn 20 nɔmɔ. Mi wi̱i̱ mara mi tekɛ jiɛn dhiec. Bi ŋa bɛ jiɛn dhiec dee mara mi tekɛ jiɛn dhiec. Wec gua̱a̱r bɛ wä te mi bɛ lat nɔmɔ. Bɛ wä cop ala mi gɔaa mi dɔ̱ŋ dee nɛy da̱ŋ wäl, ciɛ nɛy da̱ŋ wäl kɛl, ciɛ nɛy da̱ŋ wäl rɛw, ciɛ nɛy ti jiɛn da̱ŋ rɛw derɛ kɛ wä luäk. Nɔmɔ mɛn ni jɛ ɣɔn. Ɣɔn ni jɛ. Kɔ dee kɔn gat kɔn dee kɔn kɛ luäk. Ɛn tämɛ la mat tin cɛ jiɛk kä kɔn. Dunan mi kuɛ la tiɛɛl ciɛ kuɛ la lo̱k dan kɛ rɔ. Ciɛ ɣöö ci yio̱w ku thuɔ̱k tin kɔn yɛ ku thim thöp kɛ. Cɛ ku buɔ̱m buɔ̱m in di̱i̱n dee mi ci kɔn wä guic kɔn. Ɛn tämɛ ci la tɛth ni lɔcdan. Kɛ kɔn kärɔ. Kɔ mi lat kɛ ni jɛ ram mi te wi̱c ba wek kɛ wä nɛnɛ na mi nɛ diaal cuɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ ram mi thilɛ mi la matdɛ. Rɛy nɛɛth tin kɔn lat kɛ ŋɔak. Mi lat kɛ duunɛ ba yuri kä kɛ kui̱ nɛɛni tin kɔn la lat. Ɛ jɛ ram mi dɔ̱ŋ tiɛɛkɛ mi jiäk ɛn tɛmɛ. Kä kɛn gaat kɔn kula future life tin dɔ̱ŋ bi kulɛ jal kɛ gaat kɔn kɛɛl tomorrow. Tin ba gaat kɔn kulɛ nyuɔth cieŋ tëë kɔn tëë dɔ̱ŋ ja päl kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ti te kɔn thi̱n dap kɔn kɛ dɔɔr. Ba raan kulɛ wä nyuɔth wi̱c pan ɔ mi gua̱ndɔɔŋdɛ. A kɔn kɛ ci guiy lia̱a̱ wec gua̱a̱ la̱a̱n a thi̱n. Luak ɛ bo̱r cär community kɛ wec da̱a̱. Cä la ko̱r ja̱a̱n i̱ ci lɛ tiɛth thi̱n kärɔadɛ. Te ko̱r jäpɛ jɛ rɔɔdɛ yɛn buɔl kɔ kɔn nɛnɛ nyiee diaal i̱ wän jɔ. Jɛ nɛn yɛn contribution a jälɛ dek dek ciek ɛ ŋa̱t kɛ a pämu. Ɛnɔnɔ mi ca wee guic jɛ. A jɛn a tuɔɔk bat Kuoth la lua̱a̱n ɛ mun amanan. Yeah, la lɛl nɛ wi̱c mi di̱i̱t bi nɛ lɛl kɛ biɛt mi ro̱ŋ. Nɛ lat kɛ ŋäc mɛ nɛ yɛ pɛn thi̱n. Mi lar kɔn confusion ni nan a dɔ̱ŋ ci tuɔɔk kä general kɔn. La nɛ ite kɔn wa kɔn confuse kɛ yio̱w. A la rɛɛni kä kɔn bikɛ ci ri kɛ tup. Kɔn tämɛ kɔn nä kɔn rɔ kärɔ mi lät kɔn rɔ dan thuɔ̱k. Kɛ jɛn confusion puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö ba i̱ wä confuse wä näkni kä community dun ba i̱ kulɛ wä guic ji̱n wun mi bum. Guɛy rɛydɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kä yɛn nɛy ti la ja̱kɛ kɛ ba i̱ ja̱kɛ mi kui̱ tharɛ. Bi mi kui̱ tharɛ bi ɛ wä la̱a̱t. Bi kulɛ wä topic. Please lɛni lɛ guic. Lɛni wäŋ nɛni kɔ̱kiɛn ti la lo̱k nɔmɔ. Lɛni kɛ lɛ guic. Ɛ duer mi di̱i̱t. Tämɛ community ni ci kɔn kɛ lɔɔth, ci kɔn kɛ lɔɔth, ci kɔn kɛ lɔɔth. Canɛ yɛ ŋäc iluŋ go̱r kɔnɛ. We don't know. Canɛ confuse ni gua̱th ti te kɔn thi̱n di. Ɛmɛni cieŋ ni piny cieŋ. Duɔ̱ɔ̱r bumɛ. Kɛkɛ ni community dun bi rɔɔd jiɛc pɛt ni ma yɛn community dun thil mi ci la̱t. Community dun mi bɛl kɛ jɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, bɛl kɛ jɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö nɛnɛ ba turu ba lar. Jiäkni ɣöö mi bɛl kɛ community dun kɛ mi thil luɔt. Mi tëëkɛ mi ca la̱t, mi ca la̱t dee ram kɛɛl kä community dun. Ba community mɔ ba kɛ. Okay. Kɛ ɣöö ram mɔ bɛ kä jɛn community mɔ. Mi ci kɔn wä guic kɔnɛ. Ni ɛn kumɛ la kua i̱ correct. Kumɛ la kua i̱ correct kɛ ɣöö bɛ na i̱ diaal kulɛ naŋ. Thilɛ tëë mi dee thil correction, mi ca correction lat. Bi na wä dɔm ni ma i̱ bi ram rɔɔd moc video mi ram mi cia ruac. I̱ kɛ ca community da kɛ community dun ku te riac kɛ ɣöö. Kä tëë mi ya nɛn i̱ jɛn in kualɛ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi thil mi ca nɛn kä community mɔ ti thi̱n ɔ, ɛŋu dee kɛ jɔw. But mi tëëkɛ mi jiääk mi lätdɛ ba la̱t jɛ, ba jiök ni ɣöö. Kɔn yɛn gat mi yiɛn kɛ cikɛ dee yiɛn cikɛ bi la̱r ɣöö ji̱n ŋak ti kɛ dueri ŋut dee bi ŋak ɣöö bɛ wee ca lo̱k, ca lo̱k di. Ba ku jiök okay kä ji̱n mi ca i̱ bi luee, ca i̱ bi luee cieŋ ku ro̱o̱d moc gua̱m ca i̱ la luee kä thi̱n. Bi yo̱o̱ thi̱n kä ruaad bi wut ti thi̱n for good. Kɛ gaat ku tɔ̱ ji̱ ram mi naan dɔ̱ŋ ji̱ gaat dap. Thilɛ gaat ti dee kän ca lueek. Ɛn ɣöö lueek ji̱ ci ɣöö ya i̱ lo̱k. Lueek ci kɔn lo̱k ɛ jɛn naan dɔ̱ŋ yiɛr nyin kɔn. Kɛ kɔn diaal te lät kɔn i̱ muɔth läni naath thil ram mi läni mi naan dɔ̱ŋ dee wec kän. Ni kä gaat ti kɔn la thulthan ni wec ti la cɔl i̱ kua̱r wec la kua̱r ɛ cieŋ buɔwni tin kɔn kua̱r ɛ cieŋ lɛ yiɛn kɛ rul. Tämɛ ci ruacni yio̱w thokdiɛn ɛ cieŋ kui̱ kuën yio̱wni. Bi wec biɛ bi confuse kɛ mi go̱o̱ri lɛ ji̱n. Ca i̱ kɛ yaŋ kɛɛl jɛ ram mi go̱o̱ri wä bi wec bɛ däw bi gaat ti majority of kid bikɛ ben nä. Tɔ̱ rɔ bɛ gɛl ɔŋ wecdan ci kɔn rɔ̱dan bi luɔ̱ŋ thi̱n. Ɛ ji̱n wee mi la̱rä kɔn cuɔ̱pnɛ rɔ̱dan. Mi luäŋ kɛ leni leni jɛ. Cuɔ̱pnɛ rɔ. Jiɔni yɛ wä banɛ rɛ dhiŋ dämɛ ya lɛp. Kɛ dee 24. Jan thi̱n bä gänɛ kɛ dee 15. Kä jɛn pay mɛ i̱ duɔth ŋa̱n kɛ 14 day. 14 day mɔ. Ŋu ji̱ ram mi käni support ŋun, please kɛ support kuɛ ŋun. Kɛ mi wayɛ wä gä cäŋ biɛl ŋun kɛ jɔp bä nyɔk loc kä akɔndu. Kɛ mi cä support, mi cä gä ci cä lat lat mi cä gä. Ɛnɔnɔ. Thilɛ mi la lɛn lɛ naŋ yio̱w nyɔk. Ɛnɔnɔ kɛ ci lat na dɔ̱ŋ lat yɛ dhuɔk kɛ jɛn thiec mi wut lɛn kɛ lɛ wä jäk ŋä cikɛ bi cop la yio̱w ti gɔw. Nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ci yuɔr cikɛ cop kä 900 kɛ kuatar kɛ ni 2000. Yes. Kä ŋa̱th jiɛ ɣöö kɛ nɛy ti jɔw tɔ. Ba 1000 ba luäŋ kɛn. Kɛ dee kɛ kulɛ wä cop. Ala yio̱w ti kɔr gua̱a̱mi kä derɛ kulɛ wä tekɛ mi dee luäŋ kɛ läni. Ɛ jɛn na nɔŋ dee lat yɛ. Cɛ ciö na cɛn kɛ gɔr kä public gua̱a̱mɛ. Mi ci jiɛn dhiec ku mi ci kɛ gɔ̱a̱r piny wanɛ mɛ ji̱ ram mi ci la duɔl kɛ yio̱w. Ala nhɔk yio̱w mi tɛk mi lat kɛ ran di ran support. Bi jiɛn dhiec ku bi kɛ gɔ̱a̱r piny ba yio̱w wä ɣaat kä group Messenger gua̱a̱mi. Ca gɔ̱r Naath Network kä mi ti thi̱n yori yio̱w ku kä Naath Network kɛ bi pay ID bi wä jɛ kä Naath Network. Bi ciö nɛni diaal bi wä jɛ mɛni ɛn tɔl tɔl aman yio̱wni. Bikɛ wä jɛ kä Naath Network mi la gɔ̱r nɛ tɔl tɔl aman yio̱wni wä. Ɛ ɣöö cɛ na bi lɛ confuse. Okay, mɛni ji̱ ram mi na dɔ̱ŋ guiy kɛ mi wi̱i̱ kɛ wä duee yɔ. Kɛn yio̱w tɔ ca la nhial bikɛ wä jɛ wä kɛ kɛn yio̱w tɔ te nhial tɔ. Kä mɛni gua̱a̱th na dɔ̱ŋ thol kɛ thi̱n ɛn mi na ni ciö nɛni diaal ɛn kɔn dɔ̱ŋ ci gɔ̱r. Bi cu ja̱n kɛ bikɛ screenshot and then bikɛ ka̱m nɛ tɔ̱ lɛ di lat yɛn. Ba ŋa̱c ɣöö kɛn ɛ ti kɛ kɛn ɛ ti ci luäk kɛ cäŋ ɛ. Ciöt kɔn kɔn ɛ diaal la lät in täämɛ ji̱n mi la lät in cäŋ cu i̱ guic ɣöö lät in luaar. Ŋäcni jɛ ɣöö nɛnɛ ŋa̱c kɛ ji̱ naath. By your name kɛ support nan la ŋuni. Okay. Ɛ cäŋ ci la ruac ji̱ kä social media. Kä ji̱ ram mi nhɔk community du la jɔɔcɛ. Kɛ ɣöö nhɔk community du. Ciek kɛ kɔn nɛy ti la tekɛ ti la nɛy kɛ täämɛ kä community ti. Ŋäcnɛ nɛy ti nhɔk community to the maximum. Ɛ mi tɛk a wäni ti wiɛn ŋɛn täämɛ kä community nuɔrɛ nɛmɛ. Dee wä wi̱i̱ni ram mi cäŋ ni peth dɛ ka̱n mɛ nɛn kä social media. Mi tɛk a kɔn kä ɛ by name thilɛ mi la lat ithin. Ɛ jɛ ram dee wi̱i̱n kä kɔn ɛ ti but kɛk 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 24/7 län ɛ gueeni. Ci nɛ yio̱w thop ɛ lat baŋä nɛm tɛn ɛ kun ɛ ilɛ go̱r ɣöö nɛnɛ. Ɛ yio̱w nɛn kɔ̱kiɛn ɛ kä bäk. Okay. Ri̱wda cɛ lät a yäŋ lät ni ji̱n a lat ci jiɛn dhiec ku bi yuɔr a bikɛ marɛ. A mi wakä duee yɔ bakɛ jɛ exactly thilɛ. Okay. Yio̱w ni na bia lan ni nɛmɛ ŋuɔn yio̱w nɛ iti tekɛ nɛmɛ nɛnɛ ji̱n mi ci jiɛn dhiec ku mi cikɛ mat. Ala wä wädu cieŋ kuäär kuɔth bɛ wä thiäm wi̱i̱ jɛ ri dueelu mi dueelu wä jɛ ɛ day. Ciekɛ duel githith ɛmɛ ci na nök. Ɛn ɣöö mi la̱rä yɛ la̱t rɔ̱dun ikä mi tëëkɛ mi la̱t kɛ na yori ji̱n dhieec ku thi̱n. Kɛ ɣöö run lät ram ni duël ɛ kä tin lät kɔn kɛ cieŋ kuäärä piɛny mɛ kɛn wä jɔɔyni nhial. Mi lät i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ li gɔl i̱ thilɛ ram mi bi ɛ ŋa̱c. Ŋa̱c ni ɛn ni gɔaa wä Kuoth Nhial ŋa̱c yɛ. Ɛ yɛn kual ni duɔ̱ɔ̱r i̱ dɔ̱ŋ ciɛ bi ŋa̱c ɛ ram ɔ a kualä. Ŋa̱c ni ɛn ni gɔaa wä nɛnɛ puɔ̱ny ni ram mi ciɛ bi ŋa̱c puc bat bɛ tɛm mi bi Kuoth ɛ nyuɔ̱th jɛ kɛ ɣöö ŋa̱c Kuoth ɛ ɣöö ji̱n tɛm mi jiɛ mi ci la̱t. Moc ji̱ ram mi la yiɛth ni na kä dɔɔr ruany ji̱n kɛ ciö na wi̱i̱ raan moc kɛ biɛl i̱ ca rɔ̱diɛn lot i̱ ci mɔ biɛl kɛ. Ŋäcni ni gɔaa kɛn biɛl tɔ kä mi ram mi loc kɛ ni kä ji̱. Kä ŋäcni ni gɔaa wä tɛ ram bikɛ nyuɔth ram mɔ mi cɔal i̱ Kuoth Nhial i̱ cak na kä blood is one. Mi yiɛth rot i̱ puɔ̱ny ram dɔ̱diɛn for no reason mi dɔ̱ŋ thil mi lätdä kɛ ji̱. Ŋäcni ni gɔaa wä nɛnɛ jäl ɛ kɔɔr wun ɛmɔ. Cuɔm nɛ rɔ̱dan kɛn ti diaal i̱ ti lät kɔn kɛ ti tɔ̱ tɛ guam wä kɛ thi̱n. Tëëkɛ gua̱a̱m wä kɛ thi̱n ti diaal lät kɔn kɛ ti. Lakin tëëkɛ muc lät. Muc ji̱n i̱ ji̱ lät kä ci la̱t lät kɛ gua̱a̱dɛ. Ci mi ca ŋun ina ciɛ wä thop kɛ gua̱a̱dɛ. Ciɛ wä lat ɛ wä ŋa̱ wä mɛ cäŋ wä moc. Ŋäcni ni gɔaa wä yiey jiɛ tɔ te ji̱ tɔ. Ca mi nyin a wä kɛ biɛt ɔ. Thilɛ mi bi luärɛ i̱ tëëkɛ thi̱n. Ni nyin kɛ diaal bikɛ jiɛk. Go̱o̱nɛ jɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n la ram ni rɔɔdɛ ka. Min da̱a̱n dɔ̱ŋ bi nɛ la̱r yɛ yɛn gaat kueydä. Ti la gaat kueydä. Kä gaat duany kɛ kɔn gaat gɛɛkä. Kɛ kɔn gaat dina̱y gɛɛkä kɛ gaat duany. La pɛl yɛn ɛlɔ̱ŋ ɛnɛ rɛy kueydä ɛn kui̱ mi. Mɛrɛ jɛ lɛ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ wi̱c mi di̱i̱t. Ba kɔn ya dɔɔrɛ what is going on. Tuc lɛt jɔrɛ yɛ kɔn naŋ thi̱n kɛ ŋa̱a̱ni ba ilɔ cieŋ. Canɛ thuɔ̱k. Nyuɔ̱nɛ mɛn rɔ̱dan car. Lɛ ŋu mi go̱o̱r kɔn i̱ täämɛ. Canɛ rɔ. Mi yiath kɛ kɔn dɔɔrɛ. Nak kɛ kɔn li̱w ni kɔn puc ilɔ wä thuk ni kɔn ni kɔ thuɔ̱k. Kä wa kɔn rɔ̱dan ci lat mi yɛ tekɛ ram mi ci lɔcdɛ jiath kɛ nɛɛkɛ da̱ŋ wäl yɛ nɛɛkɛ ti 20 ti luth. Ku lɔcdɛ lɛ ben jiee kuɛ lɛ ben wiee. Hee ba moc ko̱ social media moth cä rɛl thikin. Thilɛ ram mi ci lɛpdɛ bi yɔ̱ɔ̱dɔ kɛ ɣöö lat kɛ truth. Mi ci kɔn wä guic kɔn wee gua̱a̱r. Mɛn rɔ car. Canɛ rɔ̱dan. Mɛn rɛy dhɔaran guic in täämɛ. Mɛnɛ ti kɔn lat kɔn kɛ mɛnɛ kɛ guiy. Guey nɛ gaat, guey nɛ wei, guey nɛ dhɔran. Raan la nhiɛt mi nhiɛt kɛ naath. Tëk la nhiɛt mi nhiɛt kɛ nɛy te kɔ̱kiɛn. Thilɛ mi wi̱i̱n kɛ rɛy tëkä, tëk jɛn tëk mi te kɔn thi̱n dä, thilɛ wä tëk mi dɔ̱ŋ. Cäŋ ciɛ wä wi̱i̱n run jɛn la liŋ i̱ ɣöö nɛnɛ mi ci la̱t ji̱ raan kuëë ria̱ŋdɛ kä ji̱. Bi wä cam nɛy tin kɔ̱kiɛn. Canɛ rɔ raan thuɔ̱k thi̱n kɛ yiëë kɔn diaal canɛ thuɔ̱k. But this time cuanɛ rɔ̱dan lɛl yiɛth kä rɛy la kɔn kärɔ. Kuay ti kɛl kɛɛl kɔn ti thi̱n. Lɛnɛ lɛpdan lɛ luäär. Amäth ruac ilɛm lɔ. Nɛ mɛ dee kɔn guiy ɣöö ci ko̱r bi thuu, ci kuëth bi thuu, ci ɣöö ci na da̱k bi thuu, ci ɣöö tɛ nɛy ti lo̱k kɛ jɛ bi thuu, ci ɣöö tɛ nɛy ti nhɔk kɛ jɛ bi thuu, nothing. Go̱o̱rɛ ni car. Kɛnɛ unity mi gɔaa mi ca gui̱i̱rɛ gɔaa. Mi la ŋi̱i̱c jiɛ puc ɣöö ŋa̱k mɔ yieth ji̱ rukä. Kɛ ɣöö min cɛ lo̱k ji̱ inɛ mɛnɛ. Ɛ jɛn ɛnan dɔ̱ŋ bi kɔn kulɛ wä forward. Mi dɔ̱ŋ dee la̱r kɔn yɛn i̱ diaal kɔn in la lät kɛ rik gaat nuɔ̱ɔ̱rä ni ciaŋ. Ci dee guɛ̈ɛ̈l kɔn kɛ jɛn dhamani te kɔn thi̱n in ta̱a̱. Mi li̱w kui̱ dhɔaarun kui̱ kɛl ciɛ muɔɔri ti liɛŋ i̱ jɔwdiɛn. Ɛ li̱w kɛ. Ɛ cäŋ mi̱th i̱ bi ria̱ŋ. A tɛɛ ni kɛ mi tɔt mi nyuuth jɛ ɛn ɣöö ji̱n tɛkɛ mi ŋɔ̱ŋ ji̱. Kä ɣöö tekɛ thi̱n kɛ nɛɛku tɔ̱rɔ̱ɔ̱ŋ kui̱ tekɛ thi̱n ɔ gɔaa kɛ ji̱. Gɔaa kɛ ji̱ kɛ ɣöö cäŋ lɛl wä ni ji̱n ja̱l bikɛ lɛ wä jɛ. Kɔn a gɔw kɔn. Ɛn ɣöö te kɔn kui̱ni diaal ɛn te kɔn thi̱n gɔaa kɔn. Cieŋ yɛ da̱k. Mi ci kɔn wä guiy kɔn ɛ jɛn ɣöö thil mun mi la kuey kɛ ji̱kɛ. Kɔn ɛ diaal ruac ti bi kɔn wä loc thi̱n. Jɛn ɣöö this time la lɛpdan. Dee kɔn dueydɛ lɛ päl dee kɔn lɛ ma lan latdä. Gua̱a̱th ti thi̱n di rɔɔdu la moc mi carɛ yɛn nɛɛku da̱ŋ wäl te kɔn in la lät kɛ ji̱ kɛɛl. Dee yɛn ma tɔɔt ma dee yɛn a lat derɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱ derɛ kɛ wä tɛɛ. Dee nɛy tɔ̱ rɔ̱diɛn yɔ moc kɛ mi lat kɛ kɛn, dee nɛy tɔ̱ rɔ̱ moc kɛ mi lat kɛ kɛn, dee nɛy ti kɔn la lo̱k a lat ti la cuŋ raan kɛ do̱ŋ gua̱a̱m ti nɛy ti kɔ̱kiɛn lät. Dee rɔ̱diɛn mari mëë dan ɛ kap kɛ päm Jesus. Cuɛ tekɛ ji̱ pɛli ti la kap raan päm mi luet luet. Mi ce̱tkɛ wi̱i̱ yɛt dee kɛ ɣöö lo̱o̱ wä bi tha̱a̱r kɛ lat. Mëë ci päm rɔ̱diɛn wä loc jurayni. Kɛ nɛy ti yua kap ni päm, päm du tiɛni. Cäŋɛ ni ɛn päm du mi tɔɔt ciɛ wi̱i̱ yɛt du cɛ lɛp du nɛ mɛ. Cɛ yɛ rɔ̱ŋ. Kä nɛy tëë kɔn dee ca wä ɛn ji̱thɛ mi cɛ ram mi cɛ yɛ lat wä kɛ kap kɛ päm ni thok kɛ. A rɔɔdɛ kap kɛ, kap kɛ kɛ wä cɛ lat. Nɛy ti la guɔ̱ɔ̱r kɛ lat. Bi raan päm kap kɛ na kɛɛl. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn la tekɛ muc. Kä kɛn muc lat dee tɔrɔ. Kɛn ni diaal a lät kɔn kɛn täämɛ wa rɔ̱diɛn loc ti cam kɛ run. Derɛ tekɛ millionaire kɛ ti kɔn ca lat. Derɛ tekɛ nɛy ti cɔl i̱ millionaire ti raan kɛ yio̱w ti kɛ cieŋ kɛ nyin ku ti ci lat. Kɛ nɛy ti dee raan ku la thieen duɔ̱ɔ̱r ŋa̱k mi kuɛl riaŋ kɛ riaŋ mɛn duɔ̱ɔ̱r ŋɔaani jiääkni. Jɛn ɛ wa lat rɔɔdun kä. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n lɛn rɔɔdu kä mi ti tɛkä. Time by time mi yi time du mi ci thuɔ̱k kɛn nyin ku tëë ci lat. Bikɛ lɔ duɔth kɛ ram mi ci duɔth raar. Ram mɔ bɛ lɔ wä ɣaat bɛ ko bɛ kɛ lɔ dhit. Bikɛ lɔ duɔth kɛ ram ɛ yi nuŋ. Jɛn kun wä ri yɛ la lar wä rol ɛ thop thop. La guiy rɔɔdu cärɛ mi thääri ni rɔɔdu thilɛ mi yɔl ithaar. Ji̱n mi ci jiɛɛn kä tɛk kɛ kuay ku ti te rɛy kuɛɛni. Ŋäcni ni gɔaa wä gɔaa nɔmɔ. Tämɛ ni ɛn gua̱th ti te kɔn thi̱n bi kɔn wä wen rap run la ji̱ wä carɛ ti la cam. Kɔn tämɛ ci kɔn rɔ da̱a̱ luäŋ kɛ lät ikä. Lip kɔn a kɛr car mɔl iwa la̱y ŋän jɛ dee kɔk ɛ cieŋ wi̱i̱ mɛ kööbä loc kä Africa, Africa loc thi̱n di. Ni kɛ 2013 te kɔn kɛ 10 years in te. Tɛkɛ ram mi jɛn ni dee ɣööth kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ jɛn ni ko̱r Africa cɛ rɔɔdɛ nyɔk ko̱r South Sudan. Lät iŋɔ a kɛ bi loc jɔw, kɛ bi loc jɔw mɛni ci lia̱a̱ ŋa̱ wanɛ. Please, before cu diɛɛr kɛ ɣöö bi loc jɔw. Lät ni rɔɔdu kä duɔ̱ɔ̱r wanɛ mi wi̱i̱ loc jɔw bi duun kɔa bi wä kɛ jɛ kɛɛl. Mi la secret na nɔŋ bä la̱r yɛ. Kɔn tem ci kɔr da luäŋ. Can kɔn gua̱a̱th te kɔn thi̱n kä kɔn kɛ kɔn lua̱a̱ naath. Tɛkɛ ram mi go̱o̱ri luäŋ mi dee luäri ram dɔ̱ŋ cikɛ ciööri buath kɛ rɔ. Kɛ mi cikɛ pɛn kɔ̱k dee kɛ pɛn kɔ̱k kɛ. Ɛ jɛn kua lar kɔn kam ni thoth ruaŋ du raar bi thoth ruaŋ ni muɔr kulɛ wä nɛn. Lanɛ rɔ̱dan kä wi̱i̱ mɛ. Cäŋ nan dɔ̱ŋ bi kɔn jiɛn banɛ kɛ kap. Ko̱ŋ ka wac cɛ dun mac. Okay. Mi cikɛ naŋ gua̱a̱th in te kɔn dɔ̱ŋ la wa cieŋ juɔth in yɛ la wa cieŋ ko̱o̱k thi̱n ba kɔ a ram mi ŋäc jɛ wä thil gua̱a̱m wee thi̱n. Bi yio̱o̱ku ca i̱ bi dɛy kɛn bikɛ la̱th kä bank and then bi rɔɔd wä nyɔk ko̱ cieŋ dɔ̱ŋ ci dhɔru ku thuŋ kap already. Ji̱n bi li̱eŋ ni baaŋ. Ti kä thi̱n li̱eŋ ni kɛ run dee bek kɛ ji̱ ci rɔɔd wä go̱o̱th thon rɔɔd bi rɔɔd la̱th thi̱n ci rɔɔd wä go̱o̱th la̱th mi thuɔ̱k. Ku confuse ni ji̱n baŋ nɔ loc kä Africa ci ku thuŋ dɔŋ ala ɣöö ci ku confuse kui̱ ni ɛn dup te wee ji̱. Mi ci wee kac piny bi ku bath däär ɔ kä ti̱n yɛn dup bi wi̱i̱ kä Junub. Mi kulɛ wä wä run ci buɔ̱m yɛ yuɔth thuɔ̱ɔ̱ŋ gua̱a̱ ti thi̱n. Bi liŋ kulɛ wä nyuɔ̱ɔ̱r bi wä tekä kɛm nikä. Aŋa bi wä moc ni ji̱ kat UN kä jiɛn ro̱l UN mëëdan. Bi dɔk ni kɔn in thar constitution ni kɛ guey in guey. Ka̱n in ŋa̱c tɛ gua̱n bi kɔn in wany thin. Ko̱ŋ constitution mi kui̱ yo̱ ba̱ny wanɛ ji̱n kap rɔɔdu teny teny kä rɔɔdu. Bi wä thia̱a̱n ɣöö bi bä li̱w wi̱i̱m. Ba i̱ bi ciɛŋ i̱ jiɛk ji̱ wec mɛ kɛ ɣöö bɛ kul te bi rɛɛt mi muɔ̱ɔ̱mɛ. Kɛ ɣöö Africa a wi̱i̱ thi̱n ɛ ya̱ŋ ni duɔ̱ɔ̱r ciɛ bi jiɛk. Kɛ ya i̱ bi lɛ wä la raan UN mi thuɔ̱k wä. Thilɛ cieŋ bi lɛ wä jiɛk wä. Thilɛ mi jäl kɛ ji̱ wä. Riɛk in di̱i̱t te kɔn thi̱n. Mënɛ lɛ ca̱r yɛn ŋuɛ̈ni tin tiɛɛni tin kɔn ŋuɔ̱t raan yiɛth ni gɔl piny. Ŋuɔ̱t raan kɛ kuɛ cuarɛ lɛl ɛ yiëëth kɛ ciööda. Raan lɛl ɛ ca̱r. Mɔ ji̱ ram mɔ ji̱n ci go̱o̱r kɛ te wi̱i̱ mɛ bi wä kä Junub kɛ ri̱wdun ɛ tämɛ yɛ wä kä Europe. Ri̱wdun cɛ wä kä Europe kɛ thɔr biɛli. Ɛ ci la ni yɛn kä TikTok ni for no reason. Go̱o̱r rɔɔdu la̱t. Mi cɔal i̱ la̱t. Mi tëëkɛ dämuɔr kɛl mi a moc cieŋ. Duɔrɛ jɛ kɛɛl. Bɛ te ti tɔt bi tɔw, bɛ te ti tɔt ti bɛ tɔw. Irun bia lɛ wäth, bia lɛ wä cieŋ mi tuup ben ro̱o̱m mi cia lɛ kɔn ni jɛ. Ɛnɔnɔ bia wä tɔ̱ɔ̱c kä sitting room yɛn ji̱ kɛ cieŋ bia ro̱o̱m ni bia kɛ lɛ juɔ̱r. Ɛŋu la thil i̱ dho̱l nuäärä mi pɛlɔ dho̱l kɛɛl kä ruaadɛ mi lɛ tiey. Ɛ jɛn la lɛn ɛ lɛ guiy la wee cärɛ mi lɛn lɛ ca̱r ca̱r gölä. Bia la wee kɛ kɔn wuni ri cieŋ di kän ɛ ca̱r ɛ gɔ̱ŋ kä te yɛrɛ. Rɛy cieŋ wä yɛn inyɔ jiäni. Cäŋ ca raan jiö te ku loc jɔk bi pi̱i̱ kɛm wä dueec kɛ dueec ala dueec jɛ mëë raan cɛ dee luäŋ naw. Kɛ cɛ päl kɛ long time kä cɛ wuɔr kɛp dee cɛ dee luäŋ kɛ cɛ ben te rɛy ti liɛc. Ci guɔpdu cɛ ben mi very soft. Ci ja̱rɛ jua̱a̱ni cɛ dee wä luäŋ naw. Län rɔɔdu kä duɔ̱ɔ̱r gat guur. Län rɔɔdu kä duɔ̱ɔ̱r mi bi lɛ naŋ kä rɔɔdu kɛɛl i̱ run. Lɛn mi cɔal i̱ mat. Mat ceri lɛn ji̱ li nööŋ. Moc rɔɔdu kɛ mäthdu mi liŋ yɛ rɔɔdu ni gɔaa. Bia wä kä bɛŋ kɛɛl thil ram, thil ram mackɛ kä thil nyin cueerä ti wa lat. Mi cia mi cɔal i̱ jɔny ji̱ ŋa kɔn mi cia lɛ biɛl ran thil nyin cueerä. Kɛ ka wa̱a̱ dääk kɛ yɛ päär. Ŋäc yɛ ti wä mi kui̱ni nyin ku ti wä rɛy ba i̱ ka̱m ti tɔt. Ba ram ɛ ba ka̱m nyin kɛ ti ŋuan ɛ wä rɛy. Bia rɔɔdu lät kä duɔ̱ɔ̱r. Ala Chinese mi riäŋ kɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ secret diɛn. Mëë da̱a̱n cä rɔɔdä dee cuɔr rɛydiɛn. Cukɛ wä tëë tiɛɛl ɛ pɛn i̱ mac kɛ kɛn kɛ kɛn nɛy ti number one kɛ tiɛɛl. Tëëkɛ nyier ti mäthni kä ti nhɔak kɛ ŋa̱ lɔ̱ŋ ti te nɛy duel gɔ̱rä kɛɛl. Nhɔk kɛn ŋäk kɛ nhɔk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Thundukdiɛn ɛmɔ tëëkɛ kɛ. Community diɛn kɛɛliw ca rɔ̱diɛn kuɛn kä age of 18. Ɛ wuɔ̱n kä nɛy ti ci dɔŋ. Ba päl nɛy ti ci retire ti ci lät. Tekɛ kɛ thunduk. Thunduk mɔ ba dol kɛ 1 year ba ka̱m ram kɛl. Ŋäc yɛn ɛ thunduk mɔ mi ya ka̱m ji̱ kɔ wuni cieŋ. Ji̱ ram kɛl mɔ cieŋ mɔ mi ciɛ kɔ. Nɛy diaal in kɔn tin la dhɔl duel gɔ̱rä tin bakɛ gɔ̱a̱r kɛ ti te di̱t ti kɛ ti la rɔm ji̱th. Bia ben pap ma täp ni ba in dhɔr ɛ cia ɛ ci kɔ ji̱ ram kɛl ɛ ci thunduk pɛn kä jɛ. Biɛ kɔ. Mi wi̱i̱ kɔ biɛ juɔ̱r kɛnɛ diaal ɛ tɔ. Bi ram moc 200, bi ram moc 200, bi ram moc 200. Kɛn diaal, kɛn diaal, kɛn diaal. Bia nuɔ̱r kɛn diaal, bia kɛ yuɔr piny di thiee mɛn puɔ̱nydu. Bia thunduk nyɔl lɛ kä kɛ ram dɔ. Bi yio̱w tɔ bikɛ ŋot wä kɛ kä akɔndu. Ji̱ ram mɛ. Yio̱w duëëlu tɔrɔ ci kɔtɔ. Bi lɛ lät kä ɣöö ɛn ilɛ go̱r ɣöö bi ram dɔ̱diɛn bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ jɛ. Bɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn lɛ ɣä accommodate. Jɛ nɛn yɛn tɛkɛ Chinese cɔm mi ci gak. Tɛkɛ duëlkiɛn ci ga̱a̱k, bi̱i̱ nɛnikiɛn wäkɛ ni gɔaa, tɛkɛ $2 cuɔm ti ci ga̱a̱k, tɛkɛ kɛ mi cɔal i̱ mel bar mi ci ga̱a̱k. Kɛn ti ciɛ kɛ tɔ̱rɔ ti lɛp kɛ bi̱i̱ nɛn tɔ̱rɔ. Ciɛ buɔ̱m mi cɔal i̱ ɣöö wä länikɛn. Ɛ ɣöö kɛn tekɛ kɛ unity, tekɛ kɛ mat, tekɛ kɛ nhök kɛ rɔ̱diɛn. Tekɛ kɛ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r latdɛ bɛ kɔn, bɛ pa̱a̱th, bɛ ba cɔl i̱ duundiɛn. Dee mi dɔ̱diɛn nyɔk kɛ lätni. Kɛn diaal kɛ ria̱ŋ ni kä gaatkiɛn duëli gɔ̱rä täämɛ. Gat China nɛn jɛ ruac kɛ thokdiɛn. Ca rɔ̱diɛn lep center mi gɔaa mi ruac na kɛ thokdiɛn thi̱n. Guɛc kɛ ni TV ni kiɛn ca rɔ̱diɛn nöŋ channel kiɛn i̱ dhɔriɛn. Kɛ community diɛn. Gaatkiɛn wa thok ɛ wa̱i̱ni nɛn ɛ wänä kɛn duel gɔ̱rä cikɛ ciek kɛ nyin kɔn ti ci kɔn kɛ pal waw ti. Wiee kɔn i̱ ciaŋ i̱ derɛ kän ɛ a rɔ̱diɛn yɛth. Ɛŋu dee nyir pen kä thil mi la̱t kɛ kɛ. Kä tekɛ kä kɛ yɔp ti ni jakä mi wa̱i̱ ɛ wä ɣɔn, who cares? I need to try it. Okay? Mi wee wä jiɛ yɛ ku thuŋ jiɛ kä mi wee wä gɔaa, that's it. Ca ku thuŋ ŋa̱c ŋi̱eec kɛ rɔ̱diɛn kɛ ti la̱tkɛ. Puɔ̱nydu mi ti̱i̱ kɛ dukan mi cɔl i̱ duundu. Ciɛ mi tɛkɛ dukan community kä. Dit la wi̱i̱ employ ni gaat nɛn ti lual. A te gaat nɛn ti ca̱r ŋa̱ckɛ mi la̱t kɛ thi̱n. Kɛn kukɛ lɛ lätni kä, ɛ kɛ kuɔ kä thuk Chinese, thuk India nɛy ti kɔn ya rɔ̱diɛn luäŋ. Ɛ kɛ kuɔ apply kɛl kɛ kɛn gaat nɛy ni tɔ̱rɔ̱. Dee wä ka̱m duɔ̱ɔ̱rɛ ɛ ŋäc ɛ yɛn i̱ gɔaa. Tiɛɛl ɛ tëë kä kɛn juri ti ŋuan in kawai lual te kɔn wi̱i̱dɛ. Kawai la wee I don't care kɛ jɛn ɛ nyuɔ̱n. La go̱o̱r rɔ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ma nyin kɛ bä la̱t. I̱ yɔ mi cɛ buɔ̱m Chinese cuɔ̱ŋ i̱ kɛnɛ Indian ti nhɔk ɛ la̱t. Bɛ kɛ yɔ ka̱m la̱t ba nɛy ti kɔ̱kiɛn kul bɛ cieŋ jiäk kɛn. Ciɛ yɛn tëë te kɔn thi̱n tɛ̈. Ɛ ɣöö thil ti cɔal nyin kɔn i̱ lät kɔn kɛ ɣöö thil mi pa̱a̱th ni ɛn Gambɛl ɛ cɔal i̱ rɛɛdan mi ca wee guɛc kɛ jɛ. Kuɛ la yul yul inɛn ɛ yɛn rɛk rɛk nɛn i̱ guic ɛ yɛn tɛɛr. Kɛ thil gua̱a̱m naŋ kɔn i̱ thil. Wec bɛ gɔaa. Tɛɛrɛ mɛ gɔaa ni ŋän ɛ gɔaa ni ŋän mi ci wee lät i̱ duɔ̱ɔ̱r bi rɔɔdu cu guic cär mi ti Kuoth. Ɛn wee bi lɛ guic ni jɛ wee lɛ ɛn lɛ la̱t ni jɛ kɛ wee la la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r nɛɛw. Bi rɔɔdu guic cär mi leny na cär mi tɛk ɛ ŋundɛ ŋuic pɛn kä ji̱. Bi rɔɔdu cu guic la wee ti puɔ̱ɔ̱rä ni nɛy ti kɔ̱kiɛn cikɛ lɛ guic la wee dee kɛ thiek ji̱ puɔ̱ɔ̱r wat puɔ̱ɔ̱r. Ɛ leny mi leny na. Ɛn ɣöö ci ruac ci jɛn naan dɔ̱ŋ di̱t na leny kɛ jɛ. Kä ɣöö leny i̱ bi̱i̱ny ti gɔw lɔ̱ŋ ci jɛn di̱t ca inɛy ti kɔ̱kiɛn. Cärkɛ riet rial ba̱ny ɣöö cieth ëë dhɔɔt kɛ ŋuan guɔ̱rku. Kɛ ɣöö guɔ̱rkɛ ti ba bi jiɛn kɛ kɛ guɔ̱r duŋ yɔl i̱ ti ca bi jiɛt i̱. Mëëdan ram dhɔriɛn pur i̱ ram kɛ bɛl kɛ. Tëë duɔ̱ɔ̱r bumɛ. Anyway, bia te mal in diaal. Yɛn i̱ diaal a kur yɛn, yɛn ŋäkä green tɔ la cɔw. Kuoth malɛ yɛ puɔthä. Support ni kun diaal yɛn i̱ ca̱ŋ moc kɛ support i̱ ti ya support ni kun ŋun. Thank you very much. Lɔcdä jɛ tɛth. Ciɛ first time wä ba lat. La lat i̱ yɛ all the time. Okay, kä la cupä ni ɛn gua̱a̱r nan dɔ̱ŋ cɛ jiɛ wä ba lat thin. La wä com ni jɛ ni kuiy. Okay, kɛ pek inan dɔ̱ŋ ca ŋun ni tin kɔn la lɛ nɛy lät kɛ la jiɛ wä Kuoth i̱ thank you rep kɛ kɛ nɛy ti diaal tɔ. Kɛ ji̱ ra la ti kɛ nɛy ku da̱ŋ wäl kɛ nɛy ti ca i̱ go̱o̱r da̱ŋ wäl. Nɛy kä da̱ŋ wäl itɔ, I'm so happy for you guys. Bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ to the maximum kɛ wä ŋa̱c yɛ gɔaa. Ɛ jɛn na nɔŋ tuɔ̱ŋ ni Kuoth malɛ yɛ puɔth ɛ nuɔri. Ram rɔɔdɛ la liŋ kä kɛ ca wee cak ruac puɔ̱ny. Happy Sunday to all of you, my people. Cuɔm na rɔɔdan community dan go̱rɛ ruac, community dan go̱rɛ lat, community dan go̱rɛ nhök, community dan go̱rɛ ti diaal. Cu nhɔk ni ram mi tëëkɛ mi jiäkä jɛ. Raan ɛ yɛn thilɛ mi jiäkä jɛ. Please dämaar kɛ nyuma nhɔwɛ. Ɛn ɣöö nɛɛni jɛ biɛ guiyɛ biɛ lɛ jiɔ maalɛ bia tok lɛ dɔl di̱t ɛlɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱th nɔŋ dee green tɔ la jiɔ dɔl pɛl thi̱n jiɔ ni yɛ happy Sunday. Shabas kä yɛn ɛ diaal kɔn nɔŋ te kä group malis shabas. Kä rik ti diaal i̱ tuɔɔk ti kɔn ti rin tɛm ca rɛth in pi̱n ca kä bäl ca wä bi pär pal wä bi cieŋ kɛ mi car cɛ bäl. Ɛnɔnɔ la päl ni yɛ Kuoth mi ci jay. Okay. Ko̱ri ti diaal ti dhɔr ɛ tänɛ ithin diɛ wɛ ŋäni tɛ nɛ dhiec yɛ kunɛ ŋuan. Duɔ̱ɔ̱n wɛn ɛlɔ̱ŋ cɛ ŋä lɛ käp kɛ mi like a jiɛk rɔɔdä everything is not okay. Okay, jiɛk rɔɔdä I'm very, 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 very tired for no reason. Jɛ wen ti yi mi car kɛ ni kɛ ba na pɛth for time. Kɔn tämɛ kɛ li̱w ti bɛy bɛy. Kɔ thilɛ wä nɛnɛ i̱ ci ni̱n thuɔ̱k. Tiɛm kɛ ji̱. A tekɛ ni thi̱n a ŋot kɛ ni thi̱n kɛ ni̱n ku ba i̱ tim. Duɔ̱ɔ̱p bumɛ. A jɛn na dɔ̱ŋ tuɔɔk. Yɛ dhɔr a ci rɛy dee cɛ thiak. A jɛn ko̱r ɛ ya tɛr kä wal ka ko̱r bua̱a̱ŋ mɔ. Ci rɛy cieŋ cɛ thiak lɔ. Te nɛy ti ŋuan i̱ ca luth. Ya kä bɛ kuɛn kɛ ŋu kɛ ŋu kä naath mi ŋäc ri̱wdiɛn ca kɔn cäŋ kɛ lay mi gɔaa kɛɛl. Ɛn la wä tëë wal la wä kɛ ben. Yeah. Ta̱a̱ kɛ cɔ nyumaar mi ni raan ɛ go̱r nyumaar ŋän mäthri mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ram kɛl mi la jiäk ɛ la tëë diaal ɛ kɔn tëë la tɛnɛy. Ciɛ ta̱a̱ ɛ raan ɛ go̱r nyumaar mi kuaŋ la jak ɛ kualɛ te kamdiɛn kɛnɛ nyumaar bi nyumaar ŋä jiö ɛ wee jiö ni ɛnɛ. Ba dee wä lat ciɛ dee lat jɛ ciɛ go̱r nyumaar i̱ jɛn ɛ wä ŋä jiö wee laarɛ. Ɛnɔnɔ gɔ sometime mi ŋot i̱ kuɛ̈ɛ̈. Ba i̱ ja̱ nyiet ti di̱t ba i̱ jiö wut ɛmɔ te raar gua̱a̱m ɛ jiö ni nyal i̱ cɛ te cäŋ. I̱ yɔ mi ci wee bi̱i̱kɛ. Ɛn puɔ̱nynɛ nyal ji̱n kui̱ li jiö kä tëë ni cäŋ. Ci kulɛ dee wee di dee bɛ lat kɛ wi̱c gaatdä. Kä dee yɛ jiö ci nyumaar ŋä jiö cä te cäŋ. Ba i̱ guiy la wee ci ji̱n yam mi pɛl pɛl. Ŋi̱eeckɛ na kɛ cak cak kɛnɛ kɔl kɔl kɛ jɛn ta̱a̱ ɛ dan. Biɛ bɛ lar ɛ wä tämɛ nyal i̱ cɛ te cäŋ bɛ i̱ jiö wa. Kä nyimuɔɔr mi te cäŋ mɔ peni ni jɛ biɛ jiö ɛ. Nyimaar cɛ te cäŋ ɔ. Cikɛ jiɛn i̱ wä cäŋ. Biɛ moc kɛ nyiman ti kɔ̱ŋ ti cikɛ jiɛn kɛɛl kä nyimuɔɔr jani duel. Kɛ cɛ lat i̱ cɛ bi wä. Cɛ lat ti du responsibility mɔ. Bi wut mɔ biɛ wä ɣer. Mɛni cɛ wä loc dhɔriɛn. Ɛnɔnɔ. Mi wee wun bɛ bɛl bɛ i̱ jiö tämɛ cä bi jiɛn ɣän bi kɔl lɛ muɔ̱ɔ̱ŋ mɛni cɛ lɛ ben i̱ nyimuɔɔr bi wee. Tämɛ guɛy yɛ bikɛ wä niɛn jɔr cikɛ bi ben kɛ wä go̱o̱r kɛ wut a jiɛn kɛ ca i̱ jiö a wä jiɛn ɣän cä bäk. Cä bi muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ jɛn thianɛ. Ɛnɔnɔ bia lɛ wä muɔ̱ɔ̱ŋ. And then mi wee wun pɛl pɛl bɛ ŋa̱c wee ja̱kɛ ni ji̱ nyier ka duel lo̱k ni wee bikɛ muɔ̱ɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ te ɣɔw kɛ nyi̱i̱th jɛ dɔ̱ŋ te ɣɔw kɛ nhial and then bɛ loc jɔw. Ɛnɔnɔ mi ci nyimuɔɔr ku ben thil i̱ yɛ wut mɔ. Ɛnɔ la jɔc yɛ ɣöö pɛrɛn wä lɔ̱ŋ kɛ ŋäc yɛ rɔɔdun mëë ran. Takɛ cɛ nyimaar mi cä jiɛn rɛy ko̱r mi lakin ni ram kɛl mi. Jiɛ ɣä jiɛn ɛ bɛyɛ. Ɣä nyimaar mɔ ɛ waydä mi gɔaa nyɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ. Yɛ mi la cäŋ nɛy ni kɛɛl la ɣöö ɛ pɛrɛndä. Ɛnɔnɔ nhɔk ŋa lɔ̱ŋ. Kä nhɔk a jɛ tu ni mi la wa̱ kä Africa tɛ. Mi ci com ni piny cieŋ. Jɛ ram la jäl ni kɛ likɛ ta̱a̱da mɛ wal. Kuey ni ŋan kä jɛ puc. Lakin la tɛ nɛy ti la kuany kɛ rɔ rɛy cieŋ rɛy dhɔaar ti bi tekɛ mäth mi gol. Yeah, lakin lia̱a̱ cuadɛ ya jɛ la ɣöö. Aya, bɛ yɛ mäth. Yeah, kä wur mi gɔaa ɛ wur ɔ. Ɛ jɛn na nɔŋ tuɔ jɛn cä bath kä green tɔ la cɔw. Kä jɛn ciaŋ nɛ la ni ɛn group lɛ la fundraising thin cä la ŋal ɛ ben lɔŋ bä yɛ lɛ ben ner kɛ ɣöö bä yɛ lɛ wɛ gap bial ŋa̱c ɣöö ram lɛ lat ca ni ɛn kɛl kɛ yɛ. Yeah, ɛ jɛn na nɔŋ tuɔ ŋanɛ thank you yɛn nyiet diaal kɔn nɔŋ ci ran ci nɛ wä rom kɔn ran kɛ wal cä wä luɔk Kuɔth. Cä lɛ wä rom kɛ nyiɛ ma diaal lɔcdä lɛ wä tɛth tɛth lɔc mi dit. Support ni kiɛn bɛ ya kä lɛ wä ŋun kɛ ŋäc kɛnɛ wä lat mi lat ya. Thank you. Ɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ cia support ni kɔn ŋun. Nyɛn gua̱a̱ bi green tɔ lɛ cɔp i̱ cuɔ̱ŋ thi̱n. Ɛn Kuoth malä yɛ puɔth. Bye bye.